alaihi fi nafsihi aw bi ghairihi. Empat. Ah, keempat, ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tsalisuha qiyamu qadirin alaihi bi nafsihi aw bi ghairihi fi fardhin walau mandzuran aw mu'adan, wa yahsulul qiyamu bi nasbi faqari dhahrihi ay a'dhamihi allati hiya mafasilatun, walau bi isnadin ila syai'in bihaitsu law zala la saqata. Wa yukrahul istinadu la bil inhina in kana aqraba ila aqallir ruku'i, in lam ya'juz an tamamil intisab. Dan wa tsalisuha qiyamu qadirin, dan bermula yang ketiganya daripada syarat sembahyang, qiyamu qadirin, berdiri orang yang sanggup untuk berdiri. Bi nafsihi aw bi ghairihi, berdiri dengan sendirinya ataupun dengan lainnya. Nyoe bèk bayangkan saban lagèe sifeut Allah, qiyamu bi nafsihi. Berdiri keu ureueng sembahyang nyoe hana saban lagèe maksud daripada qiyamuhu bi nafsihi. Syarat sembahyang nyang keulhèe, ureueng nyang sanggup untuk geudong wajéb dong. Han jeuet duek. Jeuet meulalui geudong keudroe geuh meunyoe teuga ataupun deungon ipeudong lé ureueng laén. Imat lé ureueng nyang memang sanggup geudong lé nyan. Ha? Mat jeuet teuma imat lé ureueng laén. Jeuet. Hana peue. Untuk nyak meurumpok pahala dong, adak imat lé ureueng laén pun supaya geutanyoe nyak jeuet dong, dibolehkan dalam sembahyang. Fi fardhin, pada sembahyang fardu, walau mandzuran au mu'adan, walaupun sembahyang nazar ataupun sembahyang yang diiadahkan ataupun yang diulangkan. Yang bersifat fardu geubolehkan, geuwajibkan dong bagi ureueng nyang sanggup geudong keudroe geuh ataupun geudong meulalui bantuan gob. Ha? Ya, bang. Tapi bak seumayang peureulèe. Walaupun peureulèe adakala sembahyang manzur, sembahyang nyang tamkaul. Memang dasar jih kon peureulèe, karena ka tamkaul ka jeuet keu peureulèe. Na tamkaul, "Ya Allah, lazem ateueh lôn, lôn sembahyang sunat peuet boh rakaat malam Jumat." Nyan payah peubuet wajéb. Nah, karena kaul na dua macam. Na kaul mujazah, na kaul mahdah. Meunyoe semata-mata tameukaul, tameulakèe bak Allah Taala untuk toe droe ngon Allah, tapeulazem droe sembahyang peuet boh rakaat sembahyang sunat pada watèe malam Jumat. Wajéb tapeuleueh. Nyan watèe tapeubuet sembahyang kaul nyan, wajéb meunyoe sanggup tadong, wajéb dong, han jeuet duek. Sebab nyan sembahyang sunat nyang laén nyang hana berkaitan ngon sembahyang kaul, silakan duek, hana masalah, walaupun sanggup tadong. Ya, lheueh sembahyang peureulèe, watèe na peubuet sembahyang rawatib, alah hai buat dong, keuneuk duek macam. Jeuet, hana masalah, bak sunat-sunat. Ya. Ha? Paléng-paléng daripada igok mantong keu rumah hana adab sagai. Geudong mantong muda, umu 20 thôn mantong. Tapi sembahyang sunat ka duek. Ha? Ya. Padahai kon, banyak geuamai surah sebenarnya jih. Geuamai surah. Ka. Nyang keulhèe daripada syarat sembahyang, dong bagi ureueng nyang sanggup dong, nyoe bak sembahyang peureulèe, adakala bak sembahyang manzur nyang tamkaul ataupun sembahyang mu'ad nyang payah tai'adah. Contoh lagèe sembahyang Jumat. Ha? Sembahyang Jumat, karena na salah satu cedera dalam pelaksanaan Jumat, ka kheueh jeuet geutanyoe, watèe taseumbahyang luhô deungon taseumbahyang, bukan wajéb geutanyoe tadong. Wa yahsulul qiyamu bi nasbi faqari dhahrihi, ay idhamihi allati hiya mafasilatun, walau bi isnadin ila syai'in bihaitsu law zala la saqata. Dan hasillah berdiri, binasbi faqari dhahrihi, dengan tegak tulang punggungnya seseorang. Allati, ianya tulang punggung itu tempat mafasil. Tempat mafasil, tempat penceraian. Ngon tuleueng rhueng tanyoe beucot nyan ka hasé. Deungon cot tuleueng rhueng, walaupun ulèe meubukok cit, walaupun meupundok hana buet. Nyang penting, nyang iktibar meunyoe bak dam, tuleueng rhueng beucot. Ya, bah. Tah tuleueng rhueng nyang kheun tempat mafasil. Artinya bak rhueng tanyoe kan le penyambungan-penyambungan tuleueng inoe kan? Ya. Wa, kiban? Mafasil nyoe, maksudnya mana? Tuleueng rhueng nyoe kan tuleueng nyang sikrek nyan. Ya. Adanya nama, na meucabeueng-cabeueng ngon tuleueng-tuleueng bak rhueng nyoe, na padit krek. Ya, teumasok nyoe tuleueng bagoe teuh. Ka meusambông keunoe. Oh, tuleueng jadi, berarti santuyuk. Ya, jadi nyang teumasok jih tuleueng nyang teumpat meusambông ata laén. Ya, nyang meusambông tuleueng-tuleueng laén. Lancing jih. Ya. Mafasil nyan meunyoe geutanyoe bak teumpat cré jih. Meunyoe bak surah watèe tasé leumo nan kalon. Nyang mafasil adalah bak hana payah tatak. Ngon takoh asoe teulheueh tuleueng nyan, nyan mafasil. Ya, misalnya lagèe jaroe tanyoe, nyoe meunyoe le peureukan takoh kulét, takoh asoe, nyan tuleueng hana payah tatak. Lah. Ha, karena jih mafasil nyoe berarti penyambungan tuleueng. Ya, teumpat sambung, kan? Tuleueng nyan nyang teumpat. Kiban? Tuleueng nyan nyang teumpat. Ha, nyang peureulèe teumpat, nyang peureulèe peugah, tuleueng rhueng. Nyang tuleueng nyang cot nyan, nyan beuteupat. Nyan ka hasé. Na meuhon? Ka kan? Walau bi isnadin ila syai'in, walaupun geutanyoe tameusadeue bak sesuatu. Hana geusyaratkan geutanyoe beupah that adam beuteudong keudroe. Ha? Ya, artinya geutanyoe jeuet tameusadeue bak sesuatu. Misal contoh, misalnya seumayang. Rab nyan geude. Ya? Tadi baca ni. Nah. Meunyoe seukira gadoh nyoe, teukeudi troh geumpa beureutoh geutanyoe rhot. Jeuet di peuleueh. Ya, jadi ka hasé dam walaupun bi isnadin ila syai'in, tameusadeue kepada sesuatu, bihaitsu law zala la saqata. Ya, dengan sekira-kira jikalau hilang ataupun roboh tempat tameusadeue, la saqata, geutanyoe rubah teuh. Tapi geubolehkan geutanyoe taseumbahyang dalam keuadaan kadang tameusadeue bak sesuatu. Tapi meunyoe ka reubah, berarti seumayang. Meunyoe ka reubah? Berarti seumayang. Meunyoe ka reubah, dalam. Karena meunyoe teuji hana sengaja hana peurubah droe kan? Hana reubah, hana pat-pat dalam tadi, geutanyoe reubah. Ha, hanya tabaca lom, beureukan, tabaca lom, beureukan Fatihah ataupun surah nyang pernah baca. Nyang pernah, yang penting geutanyoe tameusadeue bak teumpat, tameusadeue bak sesuatu, nyan geubolehkan. Kiban cara tameusadeue bak sesuatu, kiban geuanggap geutanyoe ureueng meusadeue, meunyoe seukira reuloh, ha, bak teumpat tameusadeue nyan geutanyoe reubah teuh. Artinya, nyang beureukan kon reubah geutanyoe. Jadi, keudi geutanyoe beureukan teumpat tameusadeue reubah, geutanyoe pih reubah teuh meunan bak tameusadeue. Ukuran tameusadeue geutanyoe reubah teuh, meunyoe keudi reubah teumpat tameusadeue. Ya. Beutôi-beutôi meusadeue. Beutôi-beutôi meusadeue. Kon siteungoh meusadeue. Tanya oleh, ya, seumayang sunat atau seumayang wajéb? Wajéb. Ha, fi fardin, ya. Artinya bak seumayang wajéb dia peugah. Ya. Jadi ka hasé keuneuk peugah dong deungon cot tuleueng rueng, walaupun geutanyoe tameusadeue bak teumpat laén. Bolehkan. Wa yukrahul istinadu la bi inhina in kana aqraba ila aqalli ruku' in lam ya'juz an tamamil intisab. Dan dimakruhkan akan meusadeue kon bi inhina. Makruh geutanyoe meunyoe tameusadeue, tapi kon beuntuk jicondrong. Ha? In kana aqraba ila aqalli ruku'. Jika ada seseorang itu berhampiran mendekati kepada sekurang-kurang rukuk. In lam ya'juz an tamamil intisab, jika tidak lemah seseorang daripada menyempurnakan tegak. Nyang maksud jih meunoe, geutanyoe meunyoe tameusadeue, hana cot lé. Ka geutanyoe sikureueng-kureueng rukuk, berarti ka hana cot lé geutanyoe, ka agak reubah ukeue. Tapi posisi geutanyoe ka meusadeue. Cuma ka reubah ukeue posisi jih, nyang beureukan keuadaan jih. Nyan makruh tameusadeue. Meunyoe geutanyoe sanggob untuk tadong cot. Ha? Tapi dong sadeue, oh, dong sadeue pih hana cot. Leubeh condrong ukeue, artinya ka trok batasan sikureueng-kureueng rukuk. Nyan nyang peureulée neupeugah huköm jih meukruh, kon han sah seumayang, cuma hana meurumpok pahala. Karena ka tapeubuet saboh buet wajéb deungon sifeuet jih nyang meukruh, yaitu tameusadeue ka reubah nyan. Memang tameusadeue, tapi posisi ka reubah. Keumbali, nyang meusadeue nyan peue meusadeue meunoe, peue meusadeue meusampéng? Mana kaban jeuet? Teuma nyang meusadeue meunoe hana jeuet rukuk. Jeuet rukuk, nyang mupék. Ah, rukuk. Maksud jih, geutanyoe bak tapeutimang dong cot, nyan geutanyoe harôh tameusadeue meusti. Ha? Ataupun na pat tameusadeue. Meusadeue jeuet rukuk. Alèh nyan bak tameusadeue nyan, sehingga geutanyoe ka meuréng posisi tadong. Ka agak brat ukeue bacut. Ha, miseue contoh meunoe. Nyoe na meja ikeue taseumayang. Masa na masalah? Nyoe miseue ikeue meja taseumayang. Nyoe na meja ikeue. Paih na pat tameusadeue inoe, berarti tabaca tu. Bismillahirrahmanirrahim. Meusadeue, teuma ka brat, agak brat bacut, brat keubah ukeue. Nyoe meunyoe posisi lagèe nyan huköm sadeue meukruh. Walaupun jeuet, tapi huköm jih meukruh. Meunyoe geutanyoe tameusadeue untuk nyak teurateueb cot droe teuh, nah, miseue lagèe contoh, tameusadeue bak mintèe. Ya. Nyan lagèe surah bunoe, meunyoe tameusadeue bak mintèe, kon payah rukuk. Watèe tarukuk, tajak saboh langkah ukeue. Nyan meunyoe bak surah sunat, bak sunat droe. Ataupun bak meuseujid. Hana desya. Hana padang lé ka peunoh ureueng. Ha? Nyan Jakarta, sering lagi nyan, Pak. Ka geupeuh hadang tanyoe mintèe, barang bak tamèh. Ban tadong bak tamèh, meuhanjot teurukuk. Jadi, bicara watèe keuneuk rukuk, jak ukeue saboh langkah. Nah, jak ukeue saboh langkah, ka. Han mupok bungong dilèe ngon tamèh. Meunan cit bunoe surah meunyoe geutanyoe ka meuréng sampoe trok batasan rukuk. Nyang keuh bagi ureueng kadang-kadang na pat meusadeue ukeue, ataupun na pat meusadeue u likot, cuma reubah u likot bacut. Ka trok batasan sikureueng-kureueng rukuk, nyoe huköm jih meukruh. Bèk, peurakan tapeubuet atra meukruh. Jadi, tausahakan meunyoe sanggob geutanyoe untuk tadong cot, bèk tameusadeue. Ya, tadong ju beucot. Deungon keusanggopan tanyoe. Ya. Wa li ajizin syaqqa alaihi qiyam bi an lahiqahu bihi masyaqqatun syadidatun bihaitsu la tahtamilu adatan wa dhabatahal imamu bi an takuna bihaitsu yadhhabu ma'ahal khusyu' salatu qa'idin. Dan bagi orang yang lemah, yang musyakkah, yang jeuet keu mudarat di atasnya seseorang oleh berdiri, itu melakukan sembahyang dalam keadaan duduk. Nyang ka kacamata lé. Surah jih, meunyoe ureueng nyang leumoh han sanggob geudong, nyan jeuet gobnyan geuseumayang dalam keuadaan duek. Kiban sabé, ureueng leumoh na tiga leumoh. Pertama, sifatnya syaqqa alaihi qiyam. Musyakkah, han sanggob gobnyan untuk geudong. Alheuh nyan geusabé lom bi an lahiqahu bihi musyaqqatun syadidah, brat that gobnyan bak geupeutimang droe watèe geudong, bihaitsu la tahtamilu adatan, meunyoe bak keubiasaan ureueng, meunyoe tingkat keuadaan, sakét gobnyan hana mungken untuk bisa geudong baca Fatihah dan baca ayat. Ya. Nyan tabet jih, ataupun nyan, tatasawur jih, ataupun, tapahami jih. Tingkat musyakkah, keubeuratan geutanyoe bak tadong, meunyoe teukeudi tadong, meunyoe meunurot keubiasaan, duek tingkat geutanyoe nyan memang hana idong lé ureueng watèe seumayang. Nyan meunyoe geutanyoe na taalami kondisi nyang lagèe nyan, ka keuh jeuet dan duek. Alheuh nyan na saboh patokan teuk geupeugah lé Teungku Imum. Nyan nyang geukheun Teungku Imum, hana geupeugah ukeue jih, nyan Imum Haramain. Bi an takuna bihaitsu yadhhabu ma'al khusyu'. Tingkat musyakkah lé geutanyoe bak tadong, adak keudi tapaksa meunyoe tadong, sunggoh lé geutanyoe hana khusyuk, kadang bahu sakét. Balik tangan balik tangan. Ataupun sakét teuôt teuh. Meunyoe kira-kira tadong treb bak tapeutimang watèe taseumayang, tadong treb teuôt teuh sakét. Dalam keuadaan tabaca Fatihah ataupun tabaca qiraah, tabaca peureukeuen ayat. Oh, han sanggob nyang lagèe nyan. Gadôh khusyuk watèe. Tapi nah posisi dari awai kan, sigohlom taseumayang, taduek aju. Ha? Takbir. Ya, bah. Nyoe peureulèe peugah pandangan tingkat musyakkah dan brat geutanyoe dalam tadong. Nyan na padum boh hal bunoe. Nyang peurtama, timbul musyakkah nyang brat, alheuh nyan nyang keudua, han ék tatanggong bak adat, makna jih han ék, peureukeuen tapeutheun, alheuh nyan nyang keulhèe nyang geupeugah lé Imam Haramain, nyan gadôh khusyuk meunyoe tapasang. Nyan posisi lagèe nyan geutanyoe ka jeuet tapinah seumayang dalam keuadaan nyang keu taduek. Nyan duek, nyan duek kiban? Duek, karena jinoe peureulèe ureueng duek ateueh kursi, malah geuba kursi droe ureueng duek. Jadi meunyoe memang gobnyan posisi han ék dong, berarti meunyoe ka peuminah geuduek, geuduek ateueh kursi jeuet cit. Ya, bang, itu geuduek ateueh kursi. Nyan geubolehkan cit. Adapun duek, ada tiga tu. Ya, dengan kaifiat tu. Ha, duek lagèe duek ureueng khadam raja, ha. Duek ureueng khadam raja berarti nyang lagèe nyoe. Ya. Duek iftirash. Tabaruk, duek iftirash. Ya. Jadi tetap posisi gobnyan lagèe duek tiga tadi. Walaupun duek ateueh kursi, artinya watèe geurukuk berarti agak phui bacut, artinya bèk brat that. Watèe tingkat sujud berarti geurukuk buka bacut. Kan beda, watèe geujak geuba kursi. Watèe geujak geuba kursi, duek masjid duek. Geuduek di kursi. Ya, ya. Cuma bunoe, nyan keuh ureueng nyang model lagèe nyan lagèe leupah bunoe, kan? Kadang gobnyan meunyoe geupaksa dong, gadôh khusyuk. Ya. Ataupun gobnyan meunyoe trép bacut geudong, jeuet keu musyakkah. Ya, meunyoe mè kursi ék nyan. Kon mè kursi. Meudong kadang ék mè, kan? Iya. Nah, mun watèe gobnyan geuseumayang, nyan meunyoe trép geudong bacut, jeuet keu musyakkah. Jadi, meunyoe ureueng ka tuha, meunyoe ureueng ka tuha memang cit ka tamong rah nyan. Meunyoe bak tanyoe kadang ka tamong. Kadang-kadang cuba nyoe maksud tapeugah dong hai. Meunyoe rukuk ék, kan sujud ék, sujud tapi kan lagèe kiban sujud. Ya. Kan lagèe nyan, teuma meunyoe watèe geuduek atau kursi, nyang ka pasti sujud kon lagèe biasa sujud. Ya. Ya, lagèe nyan. Jadi, meunyoe bicara inoe berarti bak duek ilèe. Artinya, ka geubolehkan duek karena gobnyan musyakkah. Meunyoe sujud gobnyan jeuet geusujud deungon sempurna, payah geusujud sempurna. Payah pinah kursi, sujud. Payah pinah kursi, beureukan sujud nyang sempurna. Nyang jadi jinoe kadang-kadang ramé takalon nyang han ék dong sagai. Ha. Meunyoe sujud, rukuk, kadang-kadang ék. Nyan payah beusempurna. Apalagi kadang-kadang duek tahiyat leubeh-leubeh lom ék. Ya. Oh, nyang lagèe uroe geupeugah, mungken deungon teuk padum trép. Kan kadang kalau brok udut meunan pih. Hai, kadang nyoe teuk 15 menit, sedangkan nyan siteungoh menit, ya. Berarti meunyoe geudong, ka lheueh, ya. Kan meunan, mungkin kadang-kadang waham jih lagèe nyoe, bang. Kan? Ladôm geupike han ék dong, jadi ada han ék dong, ada sujud hana kon lagèe biasa pih. Ya, makanya salah berarti dalam mengerjakan berarti surah nyoe. Ya, ya. Salah bak peubuet. Seharusnya watèe gobnyan geurukuk dan geusujud, payah peubuet sempurna, walaupun gobnyan dalam keadaan dia payah geuduek. Walaupun keadaan berdiri, ya. Rukuk, sujud harus sempurna. Payah peubuet dalam sempurna. Ya. Kebanyakan ureueng nyang han ék, kebanyakan le nyang han ék rukuk. Akan han ék rukuk, artinya watèe ka, watèe ka lheueh sujud, han ék lé geudong. Ha, jadi biasanya watèe geudong, takbiratul ihram, geudong. Berarti kadang jadi watèe meunan rukuk langsung geuduek seperti. Ya. Kan memang lagèe nyan. Nyan memang ureueng nyang hana sanggob mungkin, hana sanggob ipeubuet deungon sempurna rukuk dan sujud. Kadang-kadang nyang beri, kadang-kadang bak tapeue lagèe hana rukuk, kadang-kadang na jaroe korban. Ya. Nyang laén kan harus lagèe biasa. Ya. Cuman bak teumpat nyang han jikeuneuk, hinan sagai kan. Ka teurimong. Ya, ka teurimong. Ya. Jadi, meunyoe bak surah nyoe lagèe nyan, meunyoe tanyoe hana sanggob tadong, tapi sanggob untuk tasujud dan rukuk, payah peubuet rukuk dan sujud secara sempurna, lagèe ureueng biasa cit. Ya. Meunyoe untuk rukuk, adak secara geuduek, misalnya jih geucondrong-drong meunan, nyan ka saban cit lagèe ureueng dong. Ya. Ya, tapi bak sujud, gobnyan payah sujud bak tika keudéh. Ya. Ya. Tapi nyan na pembahasan dia, insya Allah. Ha, meurumpok cit. Karakibis safinah khafa nahwa daurani ra'sin in qama wa salsin la yastamsik hadsuhu illa bil qu'ud wa yanhinal qa'idu bir ruku' bihaitsu tuhadzi jubhatah ma qidama rukbataihi. Ya, nyoe ka leubeh pandangan. Saban permasalahan lagèe ureueng ék kapai. Tanyoe taék Sinabung. Ataupun tu. Ya, ureueng malam saja, eh. Jadi, meunyoe ureueng ék kapai, nyan geutakot meunyoe geudong mumang. Karena kapai jak lagèe ho, mumang teuh, ataupun reubah teuh. Lagèe geutanyoe seumahyang lam bus, eh. Pane paih meuradang man, watèe ibela uya geutanyoe ka ureueng. Ureueng ék safinah, ureueng ék kapai laôt, ya geuh. Sehingga peurakan nyang geuseumayang dalam keadaan nyan mumang. Nyan langsung nyoe geu dari awai geupinah untuk seumayang dalam keadaan duek. Geubolehkan. Ya. Khafa nahwi darani ra'sin in qama wa salsin, ataupun ureueng nyang na peunyakét salsul. Meujép-jép ié. Ya, nyan teumasok na keuringanan bagi ureueng nyang na peunyakét salsul. Nyan peunyakét si salsul, la yastamsik hadatsu illa bi qu'ud. Meunyoe kon taduek dalam seumayang, nyan sabe-sabe teubiet. Ha? Beu meugerak ka teubiet. Nyan geubolehkan. Ka geuanggab na alasan ataupun darurah dalam geuh nyan geupeubuet seumayang dalam keadaan deuem. Berarti geubolehkan untuk geuduek. Ya, jadi dua boh contoh saban lagèe ureueng sakét nyang gadôh khusyuk, jeuet geuseumayang dalam keadaan duek, meunan cit contoh lagèe ureueng ék safinah. Saban huköm lagèe ureueng ék kapai laôt, nyang yo geuh meunyoe geudong jeuet keu mumang, alheuh nyan saban lagèe ureueng na peunyakét salsul meujép-jép ié, meunyoe dikeue hana geuduek geuh nyan, itu bie ié geuh. Tapi geubolehkan untuk geuh, untuk geuduek. Ya. Wa yanhanil qa'idu birruku' bihaitsu tuhadzi jubhatahu ma qidama rukbataihi. Dan icondrong oleh ureueng nyang duek deungon rukuk, deungon sekira-kira bertentanganlah jubahnya dengan hadapan lututnya, dua lututnya. Ya, tu. Nah, cuba perhatikan. Jadi, meunoe. Berarti lé ureueng nyang duek, nyan watèe geurukuk, geucondrong. Ha? Biasa geuduek meunoe. Geuduek di tika. Nyan geucondrong ukoran beusanteut jubah geuh nyan deungon dua lutut. Nyan meunyoe tatarek garéh paih bak tho. Nyan rukuk. Untuk rukuk. Jadi meunyoe bak duek watèe dang, watèe saat baca Fatihah, nyan meunoe. Begitu ka peubuet rukuk, nyan geucondrong nyoe bacut ukoran jubah geuh nyan mupok ngon dua lutut. Bèk brat that, nyoe brat that ka lheueh geusujud. Jadi, ukoran dho geuh nyan, geucukôp, apa, geumereng bacut ukeue, beusanteut ngon dua lutut. Nah, dua lutut. Nyan ka jeuet berarti. Nyan ka jeuet keu rukuk bagi ureueng nyang duek. Nah, ya. Ka dua peron. Jadi, kaya putih, malam pertama, ha? Malam permulaan, mudah-mudahan hana teukeujot. Nyang keureueng nyoe kita kapok. Nah, malam nyoe, insya Allah, dapat malam. Ha, malam dua kapok. Nah, leubeh-leubeh keadaan lagèe nyoe. Ka dua buleuen dia. Ha? Dua buleuen lah. Ka dua buleuen, bukan teukeujot. Istirahat. Ya. Jadi, watèe normal jih, berarti kan, saya kira meunoe, meunyoe tapiké meunoe poh 7 sama dengan setengah 12. Ya. Ka jam teungoh, nanti sikit teungoh jam, ka jam 7. Meunyoe untuk ukeue insya Allah na tamah, tapi ada tamah malam minit. Ya. Ya, hana ada tahu dia. Inoe jam 5 hana ada tahu dia. Masa. Jadi, na tadeungoe dua kali malam nyoe, alhamdulillah, beujeuet amal, ya kan? Ya, meunyoe beureukat kadang dalam bentuk geutanyoe taseumayang, kan lagèe geupeugah lagèe tanyoe. Ya. Nyan, lagèe tarubah laju. Alèh nyan meunyoe na peurtanyaan, ka jeuet meusikrek. Nyang na posisi tegak bunoe nyan wajéb. Wajéb. Nya, maksud jih, untuk dong, sikureueng-kureueng jih asai ka cot ureueng nyang ka geukira ureueng dong. Tapi kena nyang meureumpok deueng segala macam. Ya, berarti bagi ureueng lagèe nyan, nyan hana sanggup untuk peucot ureueng, ha? Karena memang meureumpok nyan. Berarti dong lagèe nyan meureumpok. Nyan kadang. Ya. Ha, berarti ureueng duek. Meunyoe ureueng kadang-kadang geudong, na sebahagian nyang han sanggob cot. Nyoe keunan tadeungoe nyoe berarti pertama niet dua berdiri. Berdiri betul. Maksud jih betul-betul harus berdiri. Makna jih bagi ureueng nyang sanggob payah geulakukan berdiri semampu mungkin beucot. Barô teuk meunyoe ureueng kadang han sanggob, ureueng bungkôk udeb nyan payah dibolehkan agak-agak bungkôk ukeue cut. Ya, masalah. Ladôm na aneuk tuha geujak mantong pih ka lakèe geurukuk. Ha? Ka keuh meunurot nyan, kadang-kadang, tapi nyan keuh. Oh, dah. Ha? Nyan bagi nyan ka jeuet. Ya. Ka jeuet. Ya. Ada ya, ni, Mi? Sesuai dengan, ya, yang phone. Ya, obot. Ah, na pertanyaan lain? Ya, ya. Na beda antara ureueng umpama nyoe leumo 3 juta leumo. Ya. Cuma dia hana tajok leumo, karena di ureueng gampông nyoe kadang na laén leumo dua nya. Tajok ipèng lagi bagi dia, dia leumo, bah. Ya. Meunyoe keureubeuen, teuntèe payah taseuleumô. Hanjeuet meulalu ipèng. Meunyoe untuk takeureubeuen. Jadi, ibarat jih meunyoe bak surah fitrah, hanjeuet tajok pèng untuk tabagi-bagi fitrah. Payah tabloe leumo, lheueh nyan tasie, lheueh nyan tabagi-bagi, baru jeuet keureubeuen. Nyan tapakèk tabagi. Musti leumo, musti leumo ataupun kaméng, ataupun binatang nyang bolehkan nyang ka layak untuk tasie keureubeuen, beutasie, karena maksud daripada keureubeuen adalah rôh darah. Nyan nyang utama. Ha? Rôh darah. Cuma rôh darah, na sebahagian ulama berpendapat adak manoe pih jeuet. Tapi pendapat nyang kuat adak manoe, nyang bentuk binatang jeuet takendarai. Lagèe kaméng, keubiri, leumo, keubeue, unta, dan keudè. Keudè nyan. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Ah, rusa. Rusa nyan hantu tingkat, kendaraan aja kendaraan. Walaupun memang dia agak rayeuk, tapi dia hana kong. Hana kong nyan rusa. Oh, nyan tadi, tadi hana kong. Tapi nyan kaméng, ha? Nyan rayeuk kong, ya. Ya, ada nyan cit tu, itarek, itarek pula laén lah. Ya, meunyoe keuleudèe, meunyoe kuat, kuat dah. Nyan itarek, ha? Keuleudèe cit laju. Keuleudèe cit. Nyan watèe itarek geureubak kayèe, ngok jih beudua. Nyan keuleudèe. Ngok jih, tapi jijak ayue hana meurasa brat jih. Tu jadi mantong. Oleh meunyoe bagian pahala jih. Meunyoe pahala keureubeuen, meunyoe pahala sedekah nyang keubah. Kiban, eh? Pahala keureubeuen? Oh, pahala keureubeuen ngon pahala sedekah bunoe. Ya. Na tingkat, pu beda-beda versi jih. Ah, seubeuna jih, keureubeuen nyoe berkaitan geutanyoe bak uroe raya, uroe raya haji. Sedangkan sedekah, meunan saja jeuet peubuet. Ah, teuntang air ubat sedekah. Na dalam bahasa keureubeuen, ada kathir yatasaddaqu ila miskin. Geupeugah lam na lam sedekah. Nyan maksud jih peue? Lheueh taroh darah nyan geutanyoe meurumpok pahala, kemudian tacok sie tabagi kepada fakir miskin pun nyan dapat pahala tu. Dua boh pahala meurumpok na. Meunyoe memang tameuseudeukah. Karena sunnah geutanyoe sie nyan tameuseudeukah kepada fakir miskin. Ala kadar meuteupeureulèe. Nyang le, tapajoh keudroe teuh. Nyan meunyoe memang beutôi-beutôi udhiyah sunnah ataupun keureubeuen sunnah. Bèk keureubeuen kabôh, nyan keureubeuen kabôh, meusti krek aja keudroe teuh. Nah, bah, kan? Ka wajéb. Ka wajéb. Nyan saban lagèe, peureukeuen lagèe akikah. Meunyoe ka tameukaôi, nyan meusti krek aja pajoh keudroe. Apa nyang tabagi mandum? Trok bak aneuk aki payah bagi. Trok bak teuntèe payah bagi. Lanjut cok dulu. Ya. Oh, sempat tapajoh, payah abdol lagèe ni keudè. Ukuran tapajoh tanyoe, sedekah bak fakir miskin. Nyan dianjurkan kon diisi bak tinggai tanyoe juga. Ah, meunyoe untuk keureubeuen hana meucéh. Ya, inan beda ngon zakeuet, meunyoe zakeuet tanyoe meunyoe pendapat nyang kuat, yue peubiet bak teumpat tanyoe. Tanyoe tinggai. Tapi meunyoe keureubeuen tacok tanyoe tamè u Aceh, saban cit lagèe tanyoe. Ha, ya, karena maksud tujuan utama daripada keureubeuen iraqud dam, untuk menumpahkan darah. Barangkapeue jak tumpahkan darah. Ya. Ada nyan teuntang bagi keu saboh keuntungan hana bagi. Na sebagian ureueng meusti tujoh di dalam dunia. Taniet beureubeuen. Ha? Tapi aju uroe nyan aju tacok. Tabagi tujoh di dunia, dah bawa rumah. Jatah nyoe, jatah nyoe. Ha, iya sih. Ya, masalah. Ya. Ya, dia dah bagi tujoh boh tumpok. Maknanya dah berkah dah. Masing-masing buka-buka. Ya. Cuman soe gèt tang meuripèe-ripèe saboh leumo tujoh, ngon tabloe kaméng sidroe tujoh. Gèt saboh leumo tujoh. Ya, pakon? Karena meunyoe saboh kaméng umu 2 thôn itamong thôn nyang keulhèe, nyan asoe hana seubandeng ngon saboh leumo tujoh droe ureueng. Umu 2 thôn itamong thôn keulhèe cit. Ha? Hana leubeh le asoe leumo. Ya, meunyoe asoe kaméng, nyoe teupeugah asoe. Asoe kaméng kadang 8 kilo, saboh kaméng umu 2 thôn. Meunyoe leumo kadang-kadang 30 kilo. 30 kilo, ya Allah, ya. Pulau nyari yuk. Masing-masing jadi dalam macam beda-beda darah, hai tengok kon ngon wari. Ya. Cuma meunyoe kaméng ka, saboh sidroe tujoh hana soe ganggu. Ah, memang beutôi. Tapi nyang maksud jih, geutanyoe leubeh geuutamakan tamita peureukeuen, hayawan nyang le asoe. Karena sabab nibak dalam seudeukah na. Jadi untuk nyak leubeh le dia dalam seudeukah kepada fakir miskin. Leubeh le saboh leumo tujoh dia. Nyang kuda aja tu. Hanjeuet. Hanjeuet kuda. Hanjeuet, karena meupajoh kuda mantong na khilaf, ha? Mantong na khilaf, malah pendapat nyang kuat hanjeuet pajoh. Ha. Kalau teugeusé leumo tu, nyoe saboh leumo tujoh. Ya. Nyoe leumo. Jadi, peue lam sidroe ureueng peue na beurhak, berarti ata lôn pha blaih wie. Ya, hana. Ya, hana berarti. Jadi, meunoe maksud jih, watèe tasie macam taniet, "Inna hadza udhiyatu fulan, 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 fulan," sampai jodoh, fataqabbal ya Allah. Sabar, eh? Nyan masalah nyan peureukeuen dan cok dan nyoe barangkali kita cok inan tujoh dia. Ya, makana na tacok rot baju kan? Barangkali kita cok. Sabab ata kamu syarikat. Syarikat. Maknanya lagèe surah geulah. Saboh leumo, nyan inan kon hanya untuk udhiyah. Na meupeureukeuen, na tasie saboh leumo, na ureueng peusan sie bak tanyoe. Adak nyan tanyoe na taneuk cok inan untuk akikah. Na taneuk cok untuk udhiyah, untuk kurban. Na ureueng kafé bahagian jih seupeutujôh inan. Jeuet cit. Nah, ban. Nah, kan, mesti ikheun lé ureueng kafé. Nak nasi leumo, ya? Oh, ilôn nasi leumo kurban. Oh, meunyo ka sie kurban, ka ya peureukeuen leubeh péng empat seupeutujôh. Inoe ka seupeutujôh. Iji ka kurban, saudara. Cuma icok, pajoh keudroe. Cuma icok dalam, peureukeuen icok dalam leumo, dalam leumo nasi kurban. Geubalakang, ya. Nah, masalah. Betul tujuh kau, ya, lupa dia. Meunyoe seudeukah keureubeuen nyoe, hanjeuet. Hanjeuet. Nyoe nyang paléng mudah, awak kafé ataupun ureueng Kristen jimeusyarikat, ha, mupakat bak bloe leumo sagai. Bak bloe leumo, berarti tanyoe nam, roh jih sidroe. Ah, roh jih sidroe dalam. Jadi kan nyoe lagèe peunan peurah, saboh leumo tujoh. Ya. 70 kilo. Jadi, di upeng ukuran 70 kilo. 70 kilo. Nanti lebih cok 2 kilo. Ini aja lain. Ha, cuma dari tanyoe kan na nyang taniet untuk keureubeuen inan. Na kadang-kadang taniet untuk akikah. Peue ék sah akikah tanyoe karena kam sapai-sapai ngon sira bunoe. Hana masalah. Kira tujoh. Hah? Kira tujoh. Kan ha, saboh sagai nyang tadi, saboh tujoh sagai. Nyang taniet untuk keureubeuen. Adapun nyang taniet untuk akikah. Cuma jeuet akikah uroe empat, watèe uroe keureubeuen. Tak akikah uroe keureubeuen. Jeuet, hana masalah. Hana hubungan. Sabab nyan beda-beda. Meunyoe nyang akikah, walaupun memang deungon binatang nyang sama, lheueh nyan watèe jih beda. Akikah nyoe meukait deungon lahé miet, kan? Nah, lheueh nyan watèe akikah pih panyang that, sampai ulôn ka meuninggai pun jeuet dah. Hana masalah, walaupun bertepatan dengan uroe udhiyah. Ya, cuma jeuet,